wuov zanc, ceng meih njang laanh nyei Ziouv Yesu, ceng meih njang laanh nyei Ziouv Yesu. Zuov yie mingh wuov, yie mbuo seix wuov, qiex cuotv cuotv yie wuov dienx taaih. Naaiv zanc Jeff oc, qiex cuotv nyei fai cuotv. Jeff maaih haiz nyei fai? Se gorngv ih zanc naaiv cuotv jienv dienx taaih nyei, muangx dienx taaih nyei mienh nor, ih muonz yie mbuo nyei Meiv Guoqv nor, juqv norm ziangh hoc. Liuz nor ndongc wuov yiem yie mbuo Taiv deic fai Laauh Guoqv, Janx-Zei Guoqv nor se ndongc wuov lungh ndorm, daaih lungh ndorm 10 norm fai, mv zeiz, nduov hietc norm mbeng hiuv. Haaix dauh hiuv duqv Taiv deic, yie naaiv juqv norm Taiv deic mbu'ziex norm mbuo hiuv nyei fai? Hiuv nyei aqv. Mbu'ziex norm aqv? Ih zanc naaiv zungv juqv norm aqv niaa. Daaih mbuo jiez gorn mbu'ziex norm nor? Gorngv jienv waac ndaangc. Mbuo jiez gorn mbu'ziex norm nor? Dangh mbuo jiez gorn mbu'ziex norm nor? Mv zeiz, mv zeiz ndongc wuov mbuo bung hietc norm. Se gorngv mbuo naaiv siec norm hnangv bung nduoh norm oc. Ok, dangh mbuo mv bung nor, naaiv Meiv Guoqv jiez gorn siec norm oc, lungh muonz zanc. Liuz nor yiem huaav ndongc wuov Taiv Guoqv, ndongc wuov Laauh deic caux Janx-Zei Guoqv nor, ndongc wuov nduoh norm, lungh ndorm zanc oc, nduoh norm lungh ndorm zanc. Liuz nor tov mienh muoz caux yie mbuo buoqc zaangc ceng Ziouv se benx da'yietv muonz. Naaiv se benx Meiv Guoqv nyei hmuangv doic wuic, hlo dauh gorngv jorm hnyouv gan Ziouv nor, yiem ih hnoi, njang hnoi aengx caux hlang hnoi, leiz-baaix hmz, mv bung nor benx leiz-baaix hmz mv muonz, njang hnoi leiz-baaix luc liuz nor taux leiz-baaix hnoi, zoux taux lungh aan liuz nor cingx daaih bun nzaanx nzuonx. Laengz zingh Tin-Hungh mienh muoz, ndongc wuov norm wuic nor se maaih mienh daaih camv nyei ih hnyangx, weic zuqc bun hnyangx mv duqv daaih koi wuic, weic zuqc douz laanh mboux nor zoux haeqv zuqc ziex dauh zeiz nyei fai? Ninh nor haiz butv inv daaih ih hnyangx nor zuqc daaih dangh, zuqc daaih dangh jiex, bun ninh butv inv deix laanh, ziex dauh nor butv inv yiem lorqc, haiz mv duqv daaih ih hnyangx aqv. Haiz ih hnyangx nor se daaih, se naaiv se mangc gaax hiuv duqv qiex cuotv cuotv beiv. Mbuo se haaix dauh maaih phone se koi wuov Facebook, daaih maaih signal orqc, yie naaiv muangx mv duqv orqc, maaih signal aqv. Naaiv se mv haih, tov zuiz aqv. Naaiv deix ganh mangc gaax. Dangh yie ganh mangc gaax oc. Mv haiz qiex, duqv haiz, haiz qiex m'bei. Cingx jangx wuov zoux qiex bieqc mingh saah? Jienv hiuv oc. Jienv maaih haiz qiex nyei fai? Haiz nyei, ok. Haiz nyei oc. Haiz nyei naaic mbui, hnamv daaih ndau wuov, slide volume faaux mbei. Yie naaiv điện thoại nor zungv gaengh buatc haaix dauh daaih. Tov zuiz mienh muoz, se gorngv la'nyauv zuqc mienh muoz oc, ndau wuov, yie mbuo seix jienv nyei. Haiz nyei oc. O, yie ganh mv baac haiz loh. Da'yie bieqc wuov Facebook nor hnangv daaih maaih mienh mangc deix mbei gan jienv oc, mienh muoz. Ok. Hnangv nor daaih, daaih horpc mv bei hnangv, horpc saah, haiz qiex saah. Ok, orqc. Haiz nyei saah? Haiz qiex mbuo nyei fai? Za'gengh mienh mbuo aqv, i buo. Mv haiz mi'aqv. Naaiv bieqc nyei. Ok. Dangh mangc gaax. Ok. Hnangv nor. Ok.